Ikaze nanone muri Bright English Program, porogaramu itegurwa na Company Bright Sacco binyuze muri projet Imbaraga Zacu. None dufite isomo rya gatatu ry'iyi porogaramu. Mu isomo riheruka twize ku magambo y'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya C ndetse na D. Twize uko asomwa ndetse n'icyo asobanura mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Uyu munsi noneho turiga ku magambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya E ndetse na F. Twige uko asomwa ndetse n'icyo asobanura mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Reka duhere ku magambo atangirwa n'inyuguti ya E. Muri aya magambo harimo amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo harimo ijambo earth. Dusoma earth. Iri jambo rigasobanura isi nk'umubumbe dutuyeho. Hari n'ijambo Egypt. Dusoma Egypt. Iri jambo rikavuga igihugu cya Misiri. Hari n'ijambo England. Dusoma England. Iri jambo rikavuga igihugu cy'Ubwongereza. Hari n'ijambo Europe. Dusoma Europe. Iri jambo rikavuga Uburayi nk'umugabane. Hari kandi n'amagambo atangirwa n'inyuguti ya E yerekeye ibiribwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo egg. Dusoma egg. Iri jambo rikavuga igi. Hari n'amagambo kandi yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo engineer. Dusoma engineer. Iri jambo rikavuga umuhanga mu by'ubwubatsi. Hari n'ijambo kandi entrepreneur. Dusoma entrepreneur. Iri jambo rikavuga rwiyemezamirimo. Hari n'ijambo elder. Dusoma elder. Iri jambo rikavuga umuntu mukuru, cyane cyane rigakoreshwa mu kuvuga umukambwe cyangwa se umukecuru. Hari n'ijambo enemy. Dusoma enemy. Iri jambo rikavuga umwanzi. Hari n'ijambo employee. Dusoma employee. Iri jambo rikavuga umukozi. Hari n'ijambo explorer. Dusoma explorer. Iri jambo rikavuga umushakashatsi w'ahantu hashyashya. Hari n'ijambo foot. Dusoma foot. Iri jambo rikavuga ikirenge. Hari n'amagambo kandi atangirwa n'inyuguti ya E yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo dusangamo ijambo electrician. Dusoma electrician. Iri jambo rikavuga umuntu ukora mu by'amashanyarazi. Hari n'ijambo economist. Dusoma economist. Iri jambo rikavuga impuguke mu by'ubukungu. Hari n'ijambo editor. Dusoma editor. Iri jambo rikavuga umwanditsi w'inkuru cyangwa umuntu uyisubiramo. Hari n'ijambo entrepreneurship. Dusoma entrepreneurship. Iri jambo rikavuga kwihangira imirimo. Hari n'ijambo executive. Dusoma executive. Iri jambo rikavuga umuyobozi cyangwa umukozi mukuru. Hari kandi n'amagambo atangirwa n'inyuguti ya F yerekeye object, aribyo kuvuga ibintu, ndetse na animals, aribyo kuvuga inyamaswa. Duhereye kuri object, aribyo kuvuga ibintu, hari ijambo envelope. Dusoma envelope.
iri jambo rikavuga ibahasha. Hari n'ijambo emoji. Emoji. Dusoma emoji. Emoji. Iri jambo rikavuga agashusho kagaragaza igitekerezo cyangwa amarangamutima. Hari n'ijambo earphone. Earphone. Dusoma earphone. Earphone. Iri jambo rikavuga kuteri. Hari n'ijambo engine. Engine. Dusoma engine. Engine. Iri jambo rikavuga moteri, ishobora kuba iy'imodoka, ya moto, nyine moteri. Hari n'ijambo electricity. Electricity. Dusoma electricity. Electricity. Iri jambo rikavuga amashanyarazi. Hari n'ijambo end. End. Dusoma end. End. Iri jambo rikavuga iherezo. Hari n'ijambo ear. Ear. Dusoma ear. Ear. Iri jambo rikavuga ugutwi. Hari n'ijambo eye. Eye. Dusoma eye. Eye. Iri jambo rikavuga ijisho. Hari n'ijambo eyeglass. Eyeglass. Dusoma eyeglass. Eyeglass. Iri jambo rikavuga lunette. Hari n'ijambo elbow. Elbow. Dusoma elbow. Elbow. Iri jambo rikavuga inkokora. Hari n'ijambo easy. Easy. Dusoma easy. Easy. Iri jambo rikavuga ikintu cyoroshye kugikora. Hari n'ijambo echo. Echo. Dusoma echo. Echo. Iri jambo rikavuga nyiramubande. Hari n'ijambo empire. Empire. Dusoma empire. Empire. Iri jambo rikavuga ubwami bunini. Hari n'ijambo evil. Evil. Dusoma evil. Evil. Iri jambo rikavuga ikintu kibi. Hari n'ijambo elevator. Elevator. Dusoma elevator. Elevator. Iri jambo rikavuga essentiel. Hari n'ijambo edge. Edge. Dusoma edge. Edge. Iri jambo rikavuga umurongo aho impande ebyiri zihurira. Hari n'ijambo 11. 11. Dusoma 11. 11. Iri jambo rikavuga umubare 11. Hari n'ijambo ego. Ego. Dusoma ego. Ego. Iri jambo rikavuga ubwibone, kwiyumva cyangwa se kwishyira hejuru. Ku magambo yerekeye animals, ari byo kuvuga inyamaswa, dusangamo ijambo ego. Ego. Dusoma ego. Ego. Iri jambo rivuga igisiga. Hari n'ijambo elephant. Elephant. Dusoma elephant. Elephant. Iri jambo rikavuga inzovu. Reka turebe noneho amagambo atangirwa na F. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, ari byo kuvuga ahantu. Muri aya magambo harimo ijambo factory. Factory. Dusoma factory. Factory. Iri jambo rikavuga uruganda. Hari n'ijambo farm. Farm. Dusoma farm. Farm. Iri jambo rikavuga ifamu cyangwa se ahantu hakorerwa ubuhinzi n'ubworozi. Hari n'ijambo forest. Forest. Dusoma forest. Forest. Iri jambo rikavuga ishyamba. Hari n'ijambo far. Far. Dusoma far. Far. Iri jambo rikavuga ahantu kure. Hari n'ijambo front. Front. Dusoma front.
front. Iri jambo rikavuga imbere. Hari n'ijambo kandi forward. Forward. Dusoma forward. Forward. Iri jambo rikavuga ahagana imbere. Hari n'ijambo fort. Fort. Dusoma fort. Fort. Iri jambo rikavuga igihome, ari byo kuvuga ahantu hubakiye hifashishwa mu kurinda ibitero by'umwanzi. Hari n'ijambo fair. Fair. Dusoma fair. Fair. Iri jambo rikavuga ihuriro ry'abantu benshi baje kwishimisha cyangwa se kumurika no kugura ibicuruzwa. Hari n'ijambo rihita rituruka ahangaha ari ryo fairground. Fairground. Dusoma fairground. Fairground. Iri jambo rikavuga aho fair ibera, ni ukuvuga ahahurira abantu benshi baje kwishimisha cyangwa kumurika ibicuruzwa. Hari n'ijambo field. Field. Dusoma field. Field. Iri jambo rikavuga umurima wo guhingamo cyangwa se ishami runaka ry'amasomo. Hari kandi n'amagambo atangirwa n'inyuguti ya F yerekeye foods, ari byo kuvuga ibiribwa, ndetse na drinks, ari byo kuvuga ibinyobwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo fish. Fish. Dusoma fish. Fish. Iri jambo rikaba rivuga ifi. Hari n'ijambo fork. Fork. Dusoma fork. Fork. Iri jambo rikavuga ikanya. Hari n'ijambo fluid. Fluid. Dusoma fluid. Fluid. Iri jambo rikavuga imbuto. Hari n'ijambo fizzy drinks. Fizzy drinks. Dusoma fizzy drinks. Fizzy drinks. Iri jambo rikavuga ibinyobwa byifitemo gazi. Hari n'ijambo fluid juice. Fluid juice. Dusoma fluid juice. Fluid juice. Iri jambo rikavuga ji ikoze mu mbuto. Hari n'ijambo famine. Famine. Iri jambo rivuga inzara. Dusoma famine. Famine. Reka noneho turebe amagambo atangirwa n'inyuguti ya F ariko yerekeye abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo father. Father. Dusoma father. Father. Iri jambo rikavuga papa. Hari n'ijambo friend. Friend. Dusoma friend. Friend. Iri jambo rigasobanura inshuti. Hari n'ijambo foreigner. Foreigner. Dusoma foreigner. Foreigner. Iri jambo rikavuga umunyamahanga. Hari n'ijambo fisherman. Fisherman. Dusoma fisherman. Fisherman. Iri jambo rikavuga umurobyi. Hari n'ijambo farmer. Farmer. Dusoma farmer. Farmer. Iri jambo rikavuga umuhinzi mworozi. Hari n'ijambo feminine. Feminine. Dusoma feminine. Feminine. Iri jambo rigasobanura imiterere iranga igitsina gore cyangwa se nyine abantu b'igitsina gore muri rusange. Hari n'ijambo fan. Fan. Dusoma fan. Fan. Iri jambo rikavuga umufana. Hari n'ijambo founder. Founder. Dusoma founder. Founder. Iri jambo rikavuga umuntu watangije ikintu runaka. Reka noneho turebe amagambo atangirwa n'inyuguti ya F yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo hazamo ijambo fighter. Fighter. Dusoma fighter.
fighter. Iri jambo rikavuga indwanyi. Hari n'ijambo rijyanye n'iri ngiri ari ryo fight. Fight. Dusoma fight. Fight. Iri jambo rikavuga umurwano. Hari n'ijambo firefighter. Firefighter. Ariko mbere yuko turivuga reka tubanze twige ijambo fire. Fire. Dusoma fire. Fire. Iri jambo rikavuga umuriro. Naho ijambo fighter ritwaribonye hejuru rivuga indwanyi cyangwa se umuntu urwana. Ijambo ryose rero firefighter, firefighter, dusoma firefighter. Firefighter. Iri jambo rikavuga umuntu cyangwa se imodoka izimya umuriro, iriya dukunze kwita kizimyamwoto. Iri jambo kandi rishobora no kuvugwa mu bundi buryo aribwo fire extinguisher. Fire extinguisher. Nk'uko twabibonye, fire bivuga umuriro, naho extinguisher bikavuga ikintu kizimya. Ubwo ijambo ryose fire extinguisher n'ubundi riravuga kizimyamoto cyangwa se nyine umuntu uzimya umuriro ariko inkongi. Hari n'ijambo florist. Florist. Dusoma florist. Florist. Iri jambo rikavuga umuhinzi w'indabo cyangwa se umuntu uzicuruza. Hari n'ijambo fashion designer. Ariko mbere yuko turivuga reka tubanze twige ijambo fashion. Fashion. Dusoma fashion. Fashion. Iri jambo rikavuga imyambarire. Noneho ijambo designer tugasoma designer rikavuga umuntu ushushanya. Noneho ijambo ryose fashion designer tugasoma fashion designer. Fashion designer. Fashion designer. Iri jambo rikavuga umuntu ushushanya cyangwa utegura imyambarire. Hari n'ijambo film maker. Film maker. Iri jambo mbere yuko turivuga reka tubanze twige ijambo film. Film. Dusoma film. Film. Iri jambo rikavuga filime nyine tuzi. Noneho ijambo maker tugasoma maker. Maker. Iri jambo rikavuga umuremyi. Noneho ijambo ryose film maker. Film maker. Dusoma film maker. Film maker. Iri jambo rikavuga umuntu ukora filime. Hari n'ijambo financial analyst. Financial analyst. Ariko mbere yuko tuvuga iri jambo reka tubanze twige ijambo financial. Financial. Iri jambo rituruka ku ijambo finance bivuga icungamutungo. Noneho ijambo analyst dusoma analyst. Analyst. Iri jambo rikavuga umusesenguzi. Noneho ijambo ryose financial analyst dusoma financial analyst. Financial analyst. Iri jambo rikavuga umusesenguzi w'amakuru yerekeye icungamutungo. Hari n'ijambo footballer. Footballer. Dusoma footballer. Footballer. Iri jambo rikavuga umukinnyi w'umupira w'amaguru. Hari n'ijambo furniture maker. Furniture maker. Ariko mbere yuko tuvuga iri jambo reka tubanze twige ijambo furniture. Furniture. Dusoma furniture. Furniture. Iri jambo rikavuga ibikoresho bikoze mu biti. Noneho ijambo maker nk'uko twaribonye hejuru dusoma maker. Maker. Iri jambo twaribonye hejuru rivuga umuremyi. Noneho ijambo ryose furniture maker. Furniture maker. Dusoma furniture maker. Furniture maker. Iri jambo rikavuga umuntu ukora ibikoresho bikoze mu mbaho. Hari n'ijambo freelancer. Freelancer. Dusoma freelancer. Freelancer.
ijambo rikavuga umuntu uhemberwa umubyizi. Noneho ko turebe amagambo avugwa mu rurimi rw'Icyongereza ariko atangirwa n'inyuguti ya F yerekeye ibintu, ni ukuvuga objects. Muri aya magambo hazamo ijambo fan. Iri jambo ni nka fani twabonye hejuru ariko bisobanuye ikintu gitandukanye, kuko iri jambo ryo risobanura ventilateur ikoreshwa mu kugabanya ubushyuhe mu nzu. Bishatse kuvuga ko ni ijambo ryandikwa kimwe ariko risobanuye ibintu birenze kimwe. Hari n'ijambo fame. Dusoma fame. Iri jambo rigasobanura kwamamara. Hari n'ijambo fan. Risoma kimwe na fan twabonye hejuru ariko iri jambo risobanura kwishima. Hari n'ijambo funny. Dusoma funny. Iri jambo rikavuga ikintu cyangwa umuntu ushimishije. Hari n'ijambo fine. Dusoma fine. Iri jambo rikavuga kumera neza. Hari n'ijambo fake. Dusoma fake. Iri jambo rikavuga ikintu kitari umwimerere. Hari n'ijambo fate. Dusoma fate. Iri jambo rikavuga ibintu bitubaho tutabigizemo uruhare, bishobora kuba amahirwe cyangwa ibyago. Hari n'ijambo flash disk. Dusoma flash disk. Iri jambo rikavuga akuma kagendanwa kabikwaho amakuru mu buryo bw'ikoranabuhanga. Hari n'ijambo flag. Dusoma flag. Iri jambo rikavuga ibendera cyangwa se idarapo. Hari n'ijambo flashlight. Dusoma flashlight. Iri jambo rikavuga itoroshi. Hari n'ijambo feather. Dusoma feather. Ijambo rikavuga ibaba. Hari n'ijambo freedom. Dusoma freedom. Ijambo rikavuga ubwisanzure. Hari n'ijambo float. Dusoma float. Iri jambo rikavuga umwirongi. Hari n'ijambo flower. Dusoma flower. Iri jambo rikavuga ururabo. Hari n'ijambo follower. Dusoma follower. Iri jambo rikavuga umuntu ukurikirana ibikorwa byawe. Hari n'ijambo fridge. Dusoma fridge. Iri jambo rikavuga firigo. Hari n'ijambo funnel. Dusoma funnel. Iri jambo rikavuga umubirikira. Hari n'ijambo fireworks. Dusoma fireworks. Iri jambo rikavuga ibishashi, ibi bikunze gukoreshwa mu birori. Hari n'ijambo fireplace. Dusoma fireplace. Iri jambo rikavuga igicaniro. Hari n'ijambo file. Dusoma file. Iri jambo rikavuga idosiye ariko none rikaba rishobora no gusobanura urukero. Hari n'ijambo folder. Dusoma
folder. Iri jambo rikavuga ububiko bwa dosiye. Hari n'ijambo flood. Dusoma flood. Iri jambo rikavuga umwuzure. Hari n'ijambo fence. Dusoma fence. Iri jambo rikavuga uruzitiro. Hari n'ijambo flyer. Dusoma flyer. Iri jambo rikavuga agapapuro kamamaza. Reka noneho turebe amagambo atangirwa n'inyuguti ya F ariko yerekeye animals, aribyo kuvuga inyamaswa. Muri aya magambo dusangamo ijambo fox. Dusoma fox. Iri jambo rikavuga imbwebwe. Hari n'ijambo frog. Dusoma frog. Iri jambo rikavuga igikeri. Hari n'ijambo fly. Dusoma fly. Iri jambo rikavuga isazi. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi rya porogaramu yacu. Mu isomo ritaha tuzarebera hamwe amagambo y'Icyongereza atangwa n'inyuguti ya G ndetse na H. Naho ubutaha mbashimiye ko mwaje.